Bienvenidos a mi canal Cocinando Contigo y algo más. En esta ocasión estamos filmando o sacando un video de cómo está el panorama aquí. De que está cayendo nieve, ha caído como unas 4 o 5 pulgadas de nieve. Y les vamos a mostrar un poquito cómo está nevando. Los caminos están muy difíciles para caminar, pero está muy bonito y con bastante frío. Miren, las carreteras están bien congeladas. Miren la calle para arriba, está congelada con mucha nieve. Los carros, miren cómo están, las casas, pero está muy bonito. Aquí donde estamos caminando es carretera, una calle, pero también está muy resbaloso. Hay que tener cuidado al caminar. Por ahí viene un carro, a ver si... Miren cómo se resbaló. Nos vamos a orillar un poquito por si se resbale. Miren, está precioso. Y vamos a tratar de hacer un snowman o un muñeco de nieve. A ver si lo podemos hacer. También quiero pedirles que se suscriban a mi canal y que le den un like y una manita arriba para poder continuar más, para hacer más videos. Se mira muy bonito, ¿verdad? Como, como pueden ver, no se miran las calles, todo es muy bonito. La camioneta que pasó en delante se quedó atascada allá. Vamos a ir a ver. Creo que se resbaló, algo así. Ya no puede salir. Y está cayendo más nieve, se va a acumular más y más. Miren, la camioneta está allá adelante, que ya no puede salir, o creo que se atascó. Este video es cortito, pero espero que les guste. Y después seguiremos haciendo más videos. Miren, sí, se atascó. Como pueden ver, allá adelante está. Ni para atrás ni para adelante. Ahí está. Aquí es donde vamos a hacer el snowman, el hombre de nieve. El niño está aquí jugando, haciendo un ángel de nieve, mírenlo. Miren cómo se tira la nieve, su primera nieve que mira. Bueno, ya está volando. Miren,
Hay como 5 o 6 pulgadas de nieve. Vinimos a ayudar a hacer el hombre de nieve. Lo vamos a hacer lo mejor que podamos, porque hoy estamos en cuarenieve. No cuarentena, hoy es cuarenieve. Aquí estamos ayudando. Qué frío está. Ay, insoportable. Nunca hemos hecho un muñeco de nieve, a ver si nos sale. No, sí, lo hemos hecho. En el 2003 fue una más tormenta que esta. Algunos se han de acordar en algunos estados. Fuimos a la tienda y compramos nieve para hacer el muñeco. Ajá. ¿De qué sabor la haremos? Hoy es nieve natural. Mira el señor. Mira el señor allá cómo va. Wow, qué bonito. Okay. Bueno, aquí vamos a proteger nuestro oso de nieve. No se llama oso, es hombre de nieve. Sus manitas. Ayúdenme ahí, producción. Ponle la otra allí. ¿Qué dije? Wow. Ah, dije ollita. Dije ollita, como estoy acostumbrada a cocinar. En lugar de decirle de la otra manera. Se le va a caer el esposo ahí. Los ojos. Por los ojos. La naricita. Ajá. Ajá. Y la sonrisa no puede faltar. Vamos a ponerle que falta el gorro. El hombre de nieve. Ahí dejamos el video, espero que les guste. Y nos vemos en el siguiente video. Si les gustó, denle un like y inviten a sus amigos que se suscriban al canal Cocinando Contigo. Hoy no se pudo cocinar, pero estamos tratando de hacerles llegar un nuevo video. El hombre de nieve. Gracias, amigos. Hasta la próxima.